saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, mũthenya ũla President William Ruto wethĩwa aitwaĩĩsya kĩkalo na amũika na kũneenanĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o. Tũkũmbanĩsye maũvoo asu na angĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya, kana etwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twĩamba ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rex Masai, ũla ũnooaiwe maandamanonĩ, kũthikwa kwĩ ũmũnthĩ Kamũthanga, amũika na atongoi mayenda aki kwa onthe ala manooaiwe. Mũsumbĩ William Ruto kũtangaasa matambya ala ũkwosa kũolanga ũtũmĩku wa ilovia silikalĩnĩ yake. Mũvea wa kũtetea aki sya mwene nthĩ, KNCHR, kwenda mũvea wa volisi weke kũnyamasya ene nthĩ. Na County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto kũweta kana nũkũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya mũvaka kĩsionĩ kya Katumba, kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya, tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Ũtalo mũnene wa amũika ala mekwĩyĩta Gen Z nĩwaumĩla mathikonĩ ma Rex Kanyike Masai, ũla ũnaathiwe ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya amũika. Mathiko ala matwaĩiw'e kĩsionĩ kya Kamũthanga Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Amũika nĩmamũete Masai na amũika angĩ ala manaaisye mathayũ mĩatĩanĩonĩ ĩsu ta ngũmbaũ, vala namo atongoi ma Azimio ala mevikĩte mathikonĩ aa evo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ, menda aki ĩkwatĩkane kwa onthe ala manooaiwe maandamanonĩ asu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Amũika ma Gen Z kwĩ ũmũnthĩ nĩmavika kyathĩnĩ kya kũmumasya Rex Kanyike Masai, kĩla kyatwaĩiw'a Kamũthanga Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Vaa andũ ma mũsyĩ na amũika asu maikũlya aki yĩthĩwe kwa mũsyĩ ũũ wa Rex Kanyike na matambya momũ ma kĩ-mĩao kwosĩwa ovisa wa volisi ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kyu kya kũmũatha Rex ĩvinda yĩla manatwaĩĩsye maandamano. Officer that killed Rex is known. He's on CCTV camera. Let justice be done. Whoever ordered the first bullet to be directed to Rex, I may forgive him, but the whole world will never forgive him. To the policeman who fired a bullet in my son's body, hope you're happy now. But remember, God can never be bribed. Namo atongoi ma Azimio matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmakũlya Mũsumbĩ William Ruto ethukĩĩsye kĩĩo kya amũika ma Gen Z na kwĩveta kĩvĩlanĩ ta wonany'o wa ndaĩa kwa amũika mbee wa 40 ala manaaisye thayũ ĩvinda yĩla manatwaĩisye maandamano ma kũsukumĩĩa silikalĩ kũleana na mũtalatala wa Finance Bill, o ũndũ ũmwe na kũmwenda evete kĩvĩlanĩ. We therefore invite Ruto announce a snap election. Watu hawezi kungojea. If you are not resigning, then announce a snap election. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanasema Ruto aende? Ruto must, Ruto must. Sio Kalonzo anasema hiyo, ni Kenya nzima, including Rift Valley kwenyewe. The conversation, Mister Ruto, has changed, and Kenyans are telling you, you either end corruption today, which is impossible, ama unaenda nyumbani. Because hiyo mambo ya corruption ndio kijana inamfanya huyu alale hapa, na tuna machungu zaidi. Na leo tunamwambia Bwana Ruto, wewe ukiongea na Kenya, eti unataka kuongea na ma Gen Z, fanya vitu viwili kwanza before you talk to the Gen Zs. Hakikisha ya kwamba IG of Police Koome amekoma kuwa IG wa polisi wa Kenya. Wewe Bwana Ruto hawezi sema you are the table of dialogue. when you have unleashed the military against our youth? Hawa vijana walienda wakiwa na simu na maji. Rex walikuwa na maji na simu, two things. Hii maji sio risasi. Why unleash the police and the military against the youth of Kenya? Before you talk about dialogue, askari jeshi warudi kambini, cancel the deployment order. We cannot negotiate at gunpoint, Bwana Ruto. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana nũkũendeea na ũkwata mbau mĩsyĩ ya andũ ala manaaisye endwa moo maandamanonĩ. Rex is a hero. Rex amekufa kama muhindi ya mbingu, and I want to tell the MCAs who are here, tuende tupange, tupitishe mswada, tuite barabara moja katika county government ya Machakos, Rex Masai. Kama vile tuko na Muhindi Mbingu Street. Muhindi Mbingu came from here. Muhindi Mbingu is my great-grandfather. He fought for the rights of the people. What the people of the Republic of Kenya are saying, hata kama we ni kiziwi utasikia. Mtu asiwadanganye ati anawaita mikutano, sijui anatengeneza committee, sijui anaingia kwa X ama space. Mimi nataka niseme, sisi wana ODM tunasikia vile mmesema. Mmesema Ruto must. Sasa yeye anajifanya hasikii vile mmesema. Amesikia ama hajasikia? Naomba watu wa Machakos, kuna viongozi wenyu wachache bado wanazunguka na Ruto. Kama mimi Keter, nimetoka kule, na Ruto namjua zaidi, ni kama ndugu yangu, lakini nimesema ni mwongo na hafai kuongoza taifa letu la Kenya. Atongoi aa nĩmaendeea na ũkũlya amũika ma Gen Z maikaleelye kakanda na maendee na ũsukumĩa silikalĩ kwĩka ũndũ ũla waĩlĩte na kũthũkũma ene nthĩ. I want to remind you, Ruto, that instead of pursuing your selfish political ambition on X space, you should come here and let us have a conversation by the grave of Rex. We don't need to have a conversation with you on the X space. We want to converse with you by the graveside. Rex died fighting for our nation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kamũthanga Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kwa oyu ndesa kũvunzya nzama yake ya maminista ateo nũkwĩka mawalyũku mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o kumanwa na kĩla waweta nĩ mũsukumo wa ene nthĩ ala meenda walyũku silikalĩnĩ nene. Ĩseso yĩla waathana nũkũyĩtwaĩĩsya o mĩtũkĩ. Mũsumbĩ Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na ĩtina na ene nthĩ mũtandaonĩ wa X, nĩwalũmĩlĩĩlya nĩ ĩvinda yu mwene nthĩ ethĩwe na wasya nthĩnĩ wa ũtongoi vala watangaasa kũola budget na kĩmanza kya bilioni 177 na kũvetanga ilovia maovisinĩ atatũ manene, kũvunzya mĩvĩa mĩnini ya silikalĩ, kũũngamya myanya ya CAS, katĩ wa mawalyũku angĩ maingĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Amwe ma maminista nĩmethĩwa maikwata ũvuũkyo ĩtina wa President William Ruto kũtangaasa kwa oyu vaitonyeka kũvunzya nzama yake ya maminista. Ateo President nthĩnĩ wa ũneenany'a na ene nthĩ mũtandaonĩ wa X, kĩkalo kĩla kĩusĩe muutĩa mwingĩ nĩwalasimĩka kwĩtĩkĩlana na ene nthĩ kana nũkwĩnũkya mũsyĩ amwe ma maminista make, o ũndũ ũmwe na kũola mĩvĩa yake ĩseso ĩla wendeka ayĩkalĩle. I've seen people saying, or asking you rather, to don't reshuffle the cabinets or the CS, moving from the one ministry to the other. We've seen that one before. What you are seeing is just transferring incompetence in one field to another department or another ministry. Can you just bring us new people that are going to work? I have promised that I will be making changes. I know you have said that I should not make changes. I should clean the slate clean. But you see, you don't have the job I have. And there are many things that I have to do to be able to get things done. And it's quite something. But I have heard you, and I have heard the many Kenyans who have talked on this platform. And I'm very happy that we are having this conversation on X. Vau mbeenĩ, nthĩnĩ wa ũneeni wake kwa nthĩ, President William Ruto nũtangaasie kũola budget ya mwaka ũũ kwa silingi bilioni 177, ĩtambya ĩla yĩũka na matambya me mwanya ta kũvetanga budget syonthe ila inavathĩwe maovisi ma mũka wake, mũka wa mũnini wa President, vamwe na ovisi wa mũka wa mũnene wa maminista. Ĩngĩ nĩwongamie ĩtambya o na yĩmwe ya kũthũkũmĩthya maovisi ma ma CAS, vamwe na kũola atai make kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Na ta nzĩa ĩngĩ ya kũola ũvinyĩĩku kũla kwĩ ene nthĩ, mĩvĩa mĩnini ya silikalĩ 47 nĩkũvunzwa, vala ĩngĩ athũkũmi yu mendeka mathyũmũĩae wĩa mavikya myaka 60. President Ruto aitangaasa kana nũseũvisye nzama yĩ mwanya ya kũkunĩkĩla mathiĩ ma nthĩ. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. Ũneeni wa President nĩwakathĩwa nĩ ndongoi kĩvathũkany'o, e vo mũyumbe wa Mwala, na ũla ĩngĩ nowe mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũla waweta mwolooto ũũ wa mũsumbĩ wĩna kĩeleelo kya kũthesya ũtongoi wa nthĩ na mĩtũmĩĩle ilovia sya mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũkitana na ũlũsani, vamwe na kũĩkĩĩthya vayingwa mũvango o na ũmwe wa silikalĩ wa kĩmaendeeo ũnakwama. Ve syĩndũ imwe, honestly, siũ fit into that. Kwa mfano, nĩtwĩthĩtwe na a lot of duplications. Ona wona president asya kana vena 47 parastatals, wĩthĩa ĩ run an independent unit ĩkũya a lot of money when some of the services itonya ĩthwa, itonya collapse weketha nĩsyaendelewa within one ministry, no ĩthĩa there is a huge saving. But this discussion must extend beyond the national government, nũndũ we naku nĩtwĩsĩ kana wastage ĩla actually nene katika nthĩ yitũ ya Kenya ĩhappen katika county governments. Are we interrogating also finance bill sya county sitũ, mbesa syĩtũmĩka ata, ona kũtw'ĩka makanisa na kũndũ kũngĩ kwĩ kĩvathũkany'o? Atongoi nĩmekwendeka ku, that is the painful truth ya kana ndũ separate mũno kanisa na government. Lakini nĩvavikĩtwe vandũ ũkesa kwĩthĩa athũkũmi amwe ma silikalĩ, kwĩthĩa mũthũkũmi wa silikalĩ ũkũthi vandũ akaunya mbesa, ti ũndũ wa kunya ngoonĩ yake kana kũtethya, lakini nĩ kwa kwĩyonany'a kana ena mbesa mbingĩ mũno. Na andũ asu amwe wĩsa kwĩthĩa mũndũ ũsu wamũlilya ĩvinda ĩnini ĩvĩtũku ndeĩ na mbesa, na ndatĩka ilĩ itatũ nĩwakĩte masũmba manene, na nũsyo inengane milioni 5, milioni mũima makanisanĩ, na wĩsa ĩthĩa nĩ andũ nĩmekũkũlya, mbesa ii syuma va? Wĩthĩa mbesa isu nĩ ta sya kwenda kũendeea na kũencourage maũndũ ma corruption. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ tũkũlĩtye we wĩ mwĩanĩe nĩ matambya ala President ũkwosa nĩ kana kũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo ala mananenganĩtwe nĩ amũika? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũvea wa kũtetea aki sya mwene nthĩ, KNCHR, nĩwakũlya minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, inspector mũnene wa volisi, mũvea wa isalũ na ũla wa kũnengane maũvoo ma ũseseĩ kana intelligence service, iũngamye syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyala, kwĩkĩwa mbĩnĩ vate kĩtumi, kũtĩsw'a na kũvinyĩĩa aki sya ala meũtetea ene nthĩ na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana vai mbũlĩli inalikĩlĩĩla na kwananga mĩatĩanĩo ya mũuo ya ene nthĩ. Ĩngĩ mũvea ũũ wĩenda volisi masesee ene nthĩ nthĩnĩ wa maandamano ma Sabasaba ala mavangĩthĩtw'e wakyumwa tũendete wa matukũ 7 mwai ũũ wa 7, na ĩngĩ kũekana na mũtuo wa kũtũmĩa isasi kwa ene nthĩ yĩla me mĩatĩanĩonĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Mũvea ũũ wa kũtetea haki sya ene nthĩ nĩwamenda Inspector mũnene wa maovisa ma volisi Japheth Koome, mũvea wa ũkunĩkĩli wa makoani, o vamwe na mũvea wa NIS kũĩkĩĩthya vayingwa kũtekwa nyara kana kũnyamaaw'a kwa atetei ma haki sya ene nthĩ. We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japheth Koome, Director of Criminal Investigation, Mister Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. One, cease all abductions and forced and involuntary disappearances. Two, cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. Three, provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday, 7th July 2024. It is unacceptable that 34 years later, we continue to witness the tactics used by President Moi's regime through its security agents to suppress dissent. O ĩngĩ, mũvea ũyũ nĩwenda ene nthĩ ala maneekĩiwe mbĩnĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo kũĩkĩĩthya nĩmalekw'a. Withdraw all lethal crowd control weapons, stop use of live ammunition, and prioritize non-violent measures to ensure public order and safety during protests. Five, facilitate unconditional release of all individuals arbitrarily arrested and detained for participating in the protest. Six, facilitate the presentation of all individuals arrested and detained for unlawful activities to face charges before a court of law within 24 hours, as is legally required by our constitution. The brutal force deployed by security forces has so far resulted in 41 deaths, 361 injuries, and 674 arbitrarily arrested persons. O kavindanĩ kau nĩmaumya ũkũlyo kwĩ mũvea wa kũthũima ũthũkũmi wa maovisa ma volisi wa IPOA, o vamwe na ovisi wa DPP, kũatĩĩa ũkunĩkĩli kũkonĩa maovisa ma volisi ala manatũmĩie vinya mwingĩ kavindanĩ ka maandamano. Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes. We ask that the investigations and prosecutions should be broad enough to encompass liability against superior security officers who fail to respond or to prevent violations committed by their subordinates under their watch. The opportunity that the president is presenting of having a discussion talk with the Gen Zs, the reason as to why the Gen Zs are against it is because already some very vocal activists are already banned from engaging with the government on X. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwaweta kana nĩmekũtwaĩĩsya ũmbano wa vamwe na nzama ya mũuo kũmantha ũsũngĩo wa kũmina ngusanĩsyo sya mũvaka wa kĩsio kya Katumba, vala ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui na ĩla ya Tana River manaũngamisye kwakwa kwa kĩsese kya volisi kya Katumba kĩla kĩnaakawa nĩ silikalĩ ya Kitui. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana kĩsio kĩu kĩ kaũntinĩ ya Tana River na ti Kitui. Nake ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, nũthingĩlĩĩle kana waki wa kĩsese kĩu nũkũendeea nũndũ kĩsio kya Katumba kĩ kaũntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Kipchumba Ruto, County Commissioner wa kaunti ya Kitui, nĩwaweta kumana na ene nthĩ ala maneena ũthatu mũnene kuma kũya Katumba kauntinĩ ya Kitui na ĩla ĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River, na manaũngamisye kwakwa kwa volisi ya Katumba ĩla ĩnaakawa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, no kana kũmina ũvungũlu wa mũuo mũvakanĩ ũsu. Nĩwaweta kana nĩmavangie kũtwaĩĩsya nzama na maovisa ma ũsesei no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũmina ngusanĩsyo isu, vala ene nthĩ amwe makũweta kana kĩsio kĩĩ kya Katumba vala kĩsese kyu kĩkwakwa kya volisi kĩ kauntinĩ ya Tana River, ĩndĩ ti kaunti ya Kitui. Tumba Police Station, which you helped to about to construct. But our people there who are Kenyans in Kitui, they are resisting for reasons best known to them. We called it a security committee for Tana River and ourselves, we went there and they became very hostile. County Commissioner nĩwaweta kana maovisa ma ũsesei methĩwa na syĩkalo kwa mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui na meĩtwaĩĩsya ingĩ kũya kauntinĩ ya Tana River no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũmina ngusanĩsyo isu. The National Secretariat Committee on Peace Building and Conflict Management have convened a meeting which will take place. They have requested us we call a meeting. Of course, the county government will be there, and the national government, plus the peace committees and leaders in Ukasi, specifically in Mwingi North, Mwingi Central, so that we meet in Ukasi on this week, around 9:10. We shall communicate to you. And then they'll go back to Tana River and meet at Tana River, and eventually the two parties, they'll be taken to maybe a round table so that we discuss the issues afflicting us. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana waki wa kĩsese kĩu nũkũendeea, aithingĩla kana kĩsio kĩĩ kya Katumba kĩ kauntinĩ ya Kitui na ti kaunti ya Tana River. We are talking of something which is not correct. Kana vau vetawa Katumba ĩ ngalĩko ya Tana River. Na makyasya anga tweteele IEBC, the Independent Electoral Boundary Commission, ĩkooka kũseũvya. IEBC ndikwona ĩiusĩkaa na trans-county boundaries. Ĩkausĩka mũno mũno na mĩvaka ĩla ĩkũusi constituencies na wards within a constituency and within a county. Twakwatĩanĩa. Malombe na ũla silikalĩ yake ĩkwaka isese nyanya sya volisi mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River no kana kũmina ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ku, wodi nyanya nĩikwĩthĩa itetheka nĩ isese ii sya volisi, ĩvo ĩla ya Kanzikũ, Motha, Voo, Endau, Nũũ, Nguni, Ngomeni na ĩla ya Sikuru, vala isese ilĩ sya volisi iminĩte na kũthela, ĩvo ĩla ya Mandongoi. Ĩtina wa ene nthĩ aa kũleana na waki wa kĩsese kĩu, vai kĩndũ kĩendee kwa oyu mũvaka ngusanĩsyo ii sithele. There is no ambiguity or there should be no controversy about where Katumba lies. Katumba, first of all, is a Kamba name. But hao walikuwa wanasukuma watu na guns, wanaweka majina yao huko, na sasa wanasema IEBC kuja. IEBC, hiyo si kazi yao, na hatutakubali IEBC ingie kazi ambayo si yao, ya kuchange mipaka ambayo inajulikana. Ndilivota Vingwa Mavo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũandĩki mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Amos Gathecha yu easya kana mĩatĩanĩo ĩla ĩnatwaĩiw'e nĩ amũika ma Gen Z nĩyamũkisye athũkũmi ma silikalĩ na kwonany'a ũndũ maĩlĩte kũmũthũkũma mwene nthĩ. Aineena sukulunĩ wa Kenya School of Government ũvonge wa Embu, Gathecha nũwetie kana Akenya nĩmoonanisye kana mai na mũyo kumanwa na ũndũ methĩĩtwe maikwata ũthũkũmi wa silikalĩ, na yu nĩ ĩvinda ya kũsenzya na kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ben Mũsaũ nũkũelesya. To award you Diploma in Social Work. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Amos Gathecha nĩwaweta maandamano ma amũika ma Gen Z manaĩ ma kũmaamũkya athũkũmi ma ovisi sya mwene nthĩ na kũkunĩkĩla ũndũ meũthũkũma mwene nthĩ. Tuko na imani na wafanyikazi wa serikali, wamekuwa wakifanya kazi yao vile inafaa, lakini tumeona Gen Z wameamuka, wanasema kuna yale mambo ambaye haifanyiki vile inafaa. Kwa hivyo serikali imewaambia, "Kujeni tuongee basi tujue ni mambo gani haya ambaye mnaona ambaye haiendi sambamba." Kwa sababu ikiwa mtu ana complaint, ni vizuri kusikia ni nini inafanya alalamike. Na hapo ndio tuko, tunafikiria ya kwamba yale mambo ambaye yako, sio mambo magumu ambaye serikali hawezi tatua, ni mambo ambaye itatatulika. Na ndio tunayawaita mikutano ile tumewaita. Gathecha eweta ene nthĩ ta mate eanĩe nĩ ũthũkũmi ũla maendee na ũkwata kuma kwĩ silikalĩ, na no nginya mathũkũme ene nthĩ na ũĩkĩĩku. Mfanyikazi wa serikali wowote amepata hiyo kazi ndio ahudumie wananchi. Hana kazi ingine anatakikana afanye. Na mwananchi akija, ako na haki ya kupata ile huduma. Na ndio tunasema kwa Huduma Center ya kwamba huduma bora ni haki yako. O ĩngĩ eweta nzikayonĩ sya kũkitana na athũkũmi ma kyati, mũvĩa wake nũminĩte na ũnengana mavalũa moo imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o kwondũ wa ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ũw'o wamo. Serikali ilitoa mwelekeo ya kwamba wafanyikazi wa serikali wote ambao wamepeana vyeti vyao wakati walikuwa wanaajiriwa, hizo vyeti ziangaliwe. Na tumekuwa tukiandikia Kenya National Examination Council, tumekuwa tukiandikia vyuo vikuu, na wamekuwa wakitupatia majibu ni cheti gani ambaye ni mzuri na ambaye ni mbaya. Na tumechukua hatua, yule yeyote ambaye amepatikana na cheti ambaye sio mzuri, tunawatoa kazini na tunawapatia kwa DCI na EACC wachunguzwe ndio wapelekwe kotini. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mwasau. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya kũtwaĩĩsya ĩkomano ya kũtanĩa kĩthyomo kya Kiswahili kwĩ matukũ 7 mwai ũũ, ũla nĩ wa kyumwa ũkĩte. Minista wa mĩvaĩ na syĩthĩo Aisha Jumwa nũendeeie kũkũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ithyomo syoo vamwe na kũatĩĩa syĩthĩo. Jumwa eweta kana kĩthyomo kya Kiswahili na kĩla kĩtũmĩkaa nĩ nthĩ sya Africa wumĩlonĩ wa sua nĩkĩtumaa vethĩwa na ngwatanĩo na kwaĩlya vanene maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye vala wenda masukulu kũkwatĩĩa vanene kĩthyomo kĩĩ. Angelina Musee na maũvoo aa.